Daudaun ne'e mikrolet iha Dili laran hapara operasaun ba pasajeirus tanba mina folin sa'e, no pasajeirus barak selu la tuir estandar. Situasaun ne'e la iha ligasaun ho polítika Ministériu Transporte no Telekomunikasaun. Ba jornalista sira iha Palásiu Governu kuarta ne'e, Ministru Transporte no Telekomunikasaun Miguel Manetelu dehan, kona-ba mina folin sa'e la iha ligasaun ho ministériu. Nia dehan, kona fali ba estandar ba tarifa ou mina folin sa'e ne'e la iha ligasaun ho polítika ou planu ministériu nian. Ita to'o ba enta. Mina folin sa'e ne'e la'ós. Oh, deskulpa. Mas ita kona bibi sini sira kona. Sin, mas, ne'e akontese bibi kona na sosial sini. Kareta mina folin sa'e ne'e operasaun la halo operasaun ne'e. Mas ne'e buat seluk ida, loos lae. Mina folin sa'e ne'e buat seluk ida. La iha relasaun. Maibé, ba oin buat seluk ida, mina folin sa'e ne'e buat seluk ida. Maibé impaktu ba Maka ne'e mina folin sa'e ne'e impaktu kala ema la halai, mas agora mai husi transporte komunikasaun no kual kona ba saida. Agora ne'e tarifa sa'e ba be. Nah, ne'e mina folin sa'e la iha relasaun ho ministériu ba. Maibé tarifa ba iha. Tarifa ne'e mak ne'e to, mina folin sa'e mak ne'e, ha'u ko'alia saida kona-ba mina. Ninia estandar loloos ba tarifa ba mikrolet sira iha. Ha'u la iha relasaun ho mina ne'e. Obrigadu. Guilhermina Franco, STL News.